Já, Robert, svekkjandi tapinn á móti tjekkunum í dag. Hvernig metur eiginlega þessi úrslit? Já, þetta var hrikalega svekkjandi. Tjekkarnir fengu aðeins fleiri færendur við og við náðum ekki alveg að nýta okkur sénsa eins vel og ætluðum okkur, en þetta er bara fyrir áleikur og við þurfum að gera aðeins betur í seinni leik. Hvernig metur þið samt ykkar frammistöðu í dag? Það er allt í lagi, við getum satt alveg gert betur. Fyrsta markið sérstaklega sem er klaufalegt, hvernig það kemur. Man ekki alveg hvernig annað markið var, en við þurfum að hafa einbeitinguna allan tíman. Við megum ekki slökna okkur einu sinni í leiknum, þá ressa þér. Þetta er hátt leið vel, þannig að við þurfum að vera klárum. Það er framistaðan ykkur að dala þessu í seinni hálfleik? Já, maður svona eftir leikinu stundum erfiðar að átta sjá því hvernig leikurinn var. Man horfir kannski á hann aftur, en gæti vel verið að við þeim geta haldið betur í boltan sérstaklega, fannst mér. Aðeins við komum út, við varstu mikið að vera á flengjunum, en já, þetta var bara eins og það er. Það er sko ekki að félagslega hliðinni, hvernig standa málinni á Montreal í Kanada? Bara allt í lagi, ég væri náttúrulega til í að vera að spila meira, en ég verið að vera þolinmóður og sjá hvað gerist í janúar, en það er bara gott að fá 90 mín núna, ekki búin að spila 90 mín síðan bara í síðasta glugga, þannig að ég er virkilega sáttur með að fá þessa leiki. Ertu hvað að fara nýhuga jafnvel að skipta lið? Nei, ekki eins og er, en ég ætla ekki að vera þolinmóður alla mín ævi.